अस्सलामुअलैकुम माय राइजिंग स्टार्स। उम्मीद करता हूँ कि आप बहुत अच्छे होंगे। आज हम सीखने वाले हैं मोस्ट कॉमन वेजिटेबल नेम्स इन इंग्लिश। सो लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। कैरेट, पोटैटो, टर्निप, ऑनियन, लेटस, cucumber, spinach, broccoli, bell pepper and cauliflower. Let's repeat. Carrot, potato, turnip, onion, lettuce, cucumber, spinach, broccoli, bell pepper, cauliflower. Now next 10 words. Cabbage, green beans, peas, corn, radish, eggplant, squash, pumpkin, celery, garlic and sweet potato. So let's repeat. Cabbage, green beans, peas, corn, radish, eggplant, squash, pumpkin, celery, garlic and sweet potato. Now next 10 vegetable names. Beetroot, kale, Brussels sprout, tomato, mushroom, okra, Swiss chard, arugula and pear. Let's repeat. Beetroot, kale, Brussels sprout, tomato, mushroom, okra, Swiss chard, arugula and pear. Next 10 vegetable names. Green onion, fennel, leek, parsley, mint, thyme, sorrel. Let's repeat. Green onion, fennel, leek, parsley, mint, thyme, cranberry, lovage, sorrel, water chestnut, yam, taro, plantain, chives, oregano, sage, marjoram and horseradish. Well done, lovely kids. We have read all the vegetable names with one repeat. So let's repeat all the names again in once. Carrot, potato, turnip, onion, lettuce, cucumber, spinach, broccoli, bell pepper, cauliflower, cabbage, green beans, peas, corn, radish, eggplant, squash, pumpkin, celery, garlic, sweet potato, beetroot, kale, Brussels sprout, tomato, mushroom, okra, Swiss chard, arugula, pear, green onion, fennel, leek, parsley, basil, mint, thyme, cranberry, lovage, sorrel, water chestnut, yam, taro, plantain, chives, oregano,
सेज, मैरजूराम एंड हॉर्स रेडिश। प्यारे बच्चों, ये थे सब्जियों के नाम। उम्मीद करता हूँ कि आप इन्हें रिपीट ज़रूर करेंगे और बार बार रिपीट करके ही आपको ये सब मेमोराइज हो जाएंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज़।